si KARDOM kaduk ave Karbitich 2.0 YouTube channel long kelangara doan afan stame lapen pinia bangka nili nali tum afan VORENG AWARSAI APHUTHAK si labangso video long nang than pachini ponikpo lapen nangli tum stame video kicheng pen kijudan kilangi afan si nili hin pen stame tuning ri iglo lapen nangli tum Karbitich 2.0 YouTube channel long humri dam ikpen ason sona video nangli tum hodak thek pon long igi nangli tum langdam iktame dak penangan nili video ka upload tang du iglo lapsi nangli tum kenang sasada video dokok thek la sinalitum langdam igon lapen labangso YouTube channel long stame nalitum nang kahumri milang polte kaching hon pen subscribe igon lapen adu he stame belarjan theklongi hodak stame nalitum berik denon lalo polte monon pinili azada sonle labangso YouTube channel long upload stame nalitum mobile long an notification nangle daprangi lapen nalitum stame birta kachini daprangi apallo tangte pada depin pen labangso VORENG AWARSAI APHUTHAK le thiek pen lang polonang lapen chithan pon lonang lapen nili nali tumpan putha thiek pen dang nang than pachini pon ekpo SSC MTS Recruitment 2023 lo lapen multitasking lapen non technical staff and Havaldar labangso post dang nali tum thek pon longpo dak pang rompet number of post dak do 11,409 an do pon iglo lapen lason dak thaksi da post wise dak thak pon lo vacancy wise da MTS along 10,880 an pipon lo lapen Havaldar along 529 an dak pipon lo lapen dak pay scale 18,000 pen 56,900 an dak long pon ikpo level 1 nang litun dak pen lang pon ikon lapen eligibility criteria of SSC MTS Recruitment lang dak nationality bang a citizen of India citizen nang pon lapen subject da Bhutan ason dak dopon nang litum lang pon ikon lapen age bang 18 to 25 bang bong molam nang litum apply don iglong po lapen education qualification bang dak metric pasan ta na apply don iglong la labangso apos mate VORENG AWARSAI long lapen application fee dak chithan dam lo pute mate lang dam lo pulte SC ST PWD EMS women atumhan bang dak sikang sita pinang ne nason dak thak dak UR OBC atum aphan bang dak 100 an nang litum la application fee bang dak pen pipon iknang pu lapen payment mode dak pipon iglo bhim UPI net banking lapen kaprek visa mastercard rupee credit debit card lapen SBI branch along pen SBI lason net banking lapen PTM Google Pay Phone Pay lahai hui pen stami nang litum labangso afi anam bangke dak pimelo lapen SSC exam center in Northeast India along bangke center bangke Itanagar Dibrugarh lapen Dispur Jorhat Silchar lapen Dimapur Kohima Shillong Impal ason thak sidak Churachandpur lapen Ukarol Agartala Aizol hai hui lokse exam bangke pidunang po mate enpon po lapen interested candidate dong sining kehang abang pu abang pido pun nalitum prabjin pen apply dun ikon nalitum laso video description along stami apply link long hola so link long nalitum berda ikon lapen nalitum jong si hodak kahumri da milang pulte aprang si registration paprang nang ikpo lapen da feed nalitum apply bangke option bang bang ikpo ke apply option along nalitum personal details sodak nalitum fill up dun iknang po pothon nalitum educational qualification labangso details nalitum fill up dun iknang po kenang so soda documents nang kihang ateng nalitum pidun nang po lapen signature lapen photos tame nalitum upload iknang po lahai tang thai benefit nalitum la tangka mate application fee ba nalitum pi iknang po labangso application fee pidat benefit nalitum application a form mate nalitum matheng no ka apply tang a form la so form nalitum download igdet nang po mate print out igdet nang po lapen daga date bang chethan polonang important date abang mate atarik mang dak pelang polonang starting date of submission of online application mang dak 18 January 2023 pen cheng ponlo lapen last date of submission of online application mang dak 17 February 2023 lo lapen date of correction of online application bang ke 23-24 February malam sinalitum correction nang po lapen date of MTS examination bang ke April malam si enpon po lapen nalitum labangso article along stami wang lo pulte nalitum dak pen stami direct link long ponigi
direct link kilong poni labang kenang litum online application form labang so link talong ponik po lapen advertisement details tame nang litum dakpen long ponik po lasining ke hang abang fiatum nang litum jong se interest polote ning hang polote nang litum chuning ri alu bangai jog dunigon lapen labang so video ta lang mesen polote nang litum share igon lapen labang so YouTube channel long jong se nang litum nang kahumri milang polote kaching hon pen subscribe igon lapen adu hastame belajan theklangi hodakka nang litum berik denon lala pole monon pid nili ajara sonle labang so YouTube channel long upload stame nang litum mobile long on nang kele da prangi afan lo mate nang litum ta kachini da prangi afan lo tangte ning thelo pinia video ta nang litum kelang pen ning sampo pusi lapen pinia video long bang la ansi ington jogjudet po lapen dume thakme kadukawe lakar biti 2.0 YouTube channel along kelangra do ana fanstame nilihin pen KARDOM